Jwale mokgotsi ga mokonyama. Na papa go Naledi a se mokgonyana. Ke morwa wa ka. Ke tshepa gore le yena ga a fihla ka ga mokonyama. Iyo ba morwedi wa mma mokonyama. O na le pelo ya botse ya go jega. O a itshegela, o a itelela. Tshegofatso wa ka. Ke tlo dula ke go rata. Because you loved me and you keep loving me. Ke a tla because of wena monna wa ka. I love you. Get lost. Get happy. Over the moon. And I can feel like in love. Oh, my everything. Kelina, my parents. I'll forever be grateful for the woman you made me be today. This wouldn't happen. My family. Lerato a le clever. Ha ro tsena ka mo lelapeng. Wa kena o le bramamang wa iketsa clever. Lerato la ithoba le a ko fatshe. Impa le mosa. Naledi bonagela boshego. So le ge le bona e ka re le ka le suswi le go polele gore le na le light e le shinelang. So le ska ba la re awa ke boshego a re bone. O na le Naledi. Lerato, mo ngwanaka ke wena wa ikgethetseng a se rena ro kgethetseng, therefore o tla dula mo yang gona wa dula le modimo ka metlhala ka metla gopola modimo wa gago o tla o thega a o etetša. Ke a leboga. Lerato ngwanaka, ke a go rata, ke a tshepa gore le mo yang gona ke wena o tla bontšha gore na o gotse ka lapeng le le jwang, o phedišane le ba bogadi ba gago gabotse, o phedišane le molekane ya gago gabotse. O tla thekga ke modimo mo o tlhakanang le diphefo, o tsebe gore ke bophelo, kunama ka matolo, o rapele, o tla khumana phološo. Ke a leboga. Go na le pressure. Go mbotsisa mo founela. O tla mo kwa a le calm. He's a very calm person. He's a listener. He's a listener. I know he's a listener because salang ketela go mo re dulang khalenyana. Ka re hey, ga mo konya gape re fitla at the age of 30. Sanjore nyale. I mean, ya gore o tla feta 30 so nyale ga re tsebe. O no fitla a re mo ngwana ba gage a re re tlo go gopola ge le tlhaba le ge le subela a ke re ngwana ge na tsamaya ene o tlwetse dipolelo tsela ene wa bona gore ngwana ge ka nnete o dirang wa sepela bjale o ipotsa gore maybe a sa tlo mmona then a re a buela fase a montšhetša koša a re ke ta go gopola ka hamba intlizio ya me o ye ga e le godimo bjanong mamotla re tlo kwa mma Lerato gore I found a love for me.
Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between